Itu kan ratik sapuluah. Ratik sapuluah tu gunonyo adalah pamunuah barhalo nan sapuluah di dalam diri awak. Ha, sabab barhalo nan payah mati tu kan dalam diri awak lataknyo. Kalau barhalo nan barupo batampan, contohnyo patuang. Ha, barhala namonyo. Ado namonyo manata namonyo. Ado banyak namo barhalo tu mah. Ado nan dari batu, ado nan daripado kayu, ado nan daripado ameh, ado daripado perak, ado daripado roti saisuak. Wakatu Islam alun masuak. Nan ma nan kayo, Tuhannyo ameh. Di bawah nan kayo saketek, perak. Ka bawah ekonominyo timbago. Ka bawah ekonominyo basi. Ka bawah ekonominyo kayu lai. Ka bawah ekonominyo roti lai. Ha, dibueknyo Tuhannyo dari roti, disambah-sambahnyo kan. Tu Tuhannyo. Ha, beko lah ditak paruiknyo, makannyo lai. Nyo mangecek ka Tuhannyo. "Deh Tuhan, ambo ditak, baa caronyo? Ha, kok iyo, kok ndak baa di angkau beko, ambo makan. Tapi aniang je yo, kalau aniang barati buliah. Ha, kalau ndak buliah sabuikan." Ha, tu tanyo, "Eh Tuhan, lai ndak baa ambo makan angkau?" Tu aniang eh. Aniang baa ni ngecek lai roti mah. Dek karano aniang baru dio makan eh. Ah, itu namonyo barhalo nan barupo nan batampan, jaleh bantuaknyo. Ah, barhalo nan payah tu nan sangaik mangadu awak, nan mamunahkan amal ibadaik awak, nan punah amal ibadaik pahalonyo. Ah, sumbayang awak, abih pahalo sumbayang awak dinyo. Basadakah awak, abih pahalo sadakah awak dinyo. Oh, sumbayang 40 awak, abih sumbayang 40 awak, pahalonyo nan abih. Ah, namonyo barhalo nan sapuluah di dalam diri awak. Ah, namonyo nan sapuluah tu. Kizib nan partamo. Kizib tu apo artinyo? Paduto. Jadi nan paduto tu barhalo tu. Ha, paduto awak tu barhalo namo dalam diri awak tu. Ako nan mamunahan amal ibadaik awak. Pahalonyo. Ha, iyo ndak? Ha, sumbayang lai karajo awak, tapi paduto. Ha, tu barhalo dalam diri awak namo tu. Satu lai. Kianah. Kianaik. Baa nan kianaik ko? Diagiah amanah kinyo, nyo kianati. Ha, kini kan banyak tu pamimpin-pamimpin yang kianaik. Diagiah amanah dinyo ka inyo, ditonggoan jabatan ka inyo untuak ka masejahterakan rakyat. Malah nyo sengsarakan rakyat. Tu namonyo lah kianat namonyo tu. Ha, tu barhalo dalam dirinyo, tanpa nyo sadari. Sudah tu alai barhalonyo lai. Ha. Hubud riasah. Hubud riasah ko baa? Nyo cinto dengan kebesaran. Nyo pingin dianjuang, dipuji, disanjuang urang banyak. Ha, kok dapek iyo urang ko hormaik ka inyo taruih. Ha, kalau dilecehkan, urang mangihnyo. Jadi banyak urang hubud riasah tu sabuah tu. Tu barhalo juo namonyo tu. Lah tu barhalonyo lai. Ria. Ria tu, bana ria ko ingin dipuji awak di urang. Berbuat awak kokoan awak buek, pingin awak disanjuang urang banyak. Eh, si anu tu iyonyo hebatnyo. Musajik pitih sorang je nyo. Kalau basadakah ka musajik, yang sajuta, nah, malengah nyo. Ah, pingin disanjuangnyo pahalonyo tadi. Atau sumbayang baimam nyo ka musajik, pingin dipuji di urang banyak. Tu nan ria. Nan ria tu nan banamo barhalo. Ha, kan babayo tu. Banyak dek nan barhalo tu dalam diri awak mah, di diri awak lataknyo barhalo nan sapuluah tu. Ha. Sombong, lobo, tamak. Ha. Ha, itu sadonyo adalah tu barhalo namonyo dalam diri awak. Ha, mangkonyo barhalo tu pambunuahnyo jo ratik nan 10. Ha, ratik 10 namonyo. Yo ndak? Yo. Ha, kok kadok-kadok baco ratik 10 tu, ha. Insya Allah barhalo nan 10 tu nyo mati. Ha, ilang duto do awak. Ilang duto do awak, ilang takabua, ilang sombong, ilang hubuk riasah awak, ilang samaah awak. Samaah ko baa, Mak? Dian tu, Mak, samaah. Samaah ko mampadadangan ka urang kabaikannyo. Didadangannyo ka urang, dibaconyo ka urang, nyo urang hebat, nyo urang santiang, oh, nyo urang bapitih banyak. Yo, pokoknyo kehebatannyo ko nyo carito-caritoan ka urang. Ah, tu samaah namonyo. Mampadadangan kebaikan ka urang lain. Ni banyak dah. Iyo ndak? Kok mambuek musajik nyo tu ari baco 5 diak, 5 palanta, 5 ta. Kok manolong anak yatim juo 30 urang tu ari baconyo 5 duduak. Ambo anak yatim salah lai. Ah, tu namonyo tu, mampadang-padangan kebaikan ka urang lain. Tu termasuk juo barhalo namonyo. Jadi, itu nan paliang susah, Mak, barhalo nan itu, tu nan paliang susah awak untuak mambunuahnyo. Juo dibunuah tu, ndak talok gai ditembak tu deh. Ndak makanan bom gai tu deh. Ah, tu mah kalimah nan 10 namonyo, atau ratik 10 namonyo. Ado urang-urang satariah, urang-urang lamo, urang kuno, istilahnyo kayak gini kan urang kuno namonyo. Iyo. Urang satariah ko kan urang kuno. Urang kuno. Hanyo sering kali tu mambawa itu tu. Jarang nyo tinggaan tu. Karano nyo tahu barhalo nan 10 tu memang harus dibunuah. Kalau ndak dibunuah, nyo akan hidup dan berkembang dalam diri awak. Iyo. Ha, tumbuah suburnyo. Sahinggonyo lah jadi parangai lo dek awak barhalo nan 10 tu. Lah jadi tingkah laku lo dek awak. Ha, bunuahnyo taruih. Minimal limo kali sahari sumbayang, limo kali sahari samalam awak sumbayang. Agak sakali awak baoan, yaitunyo ratik 10. Agak sakali. Ha, ko magrib gai awak baok. Sabab magrib ko waktunyo singkek. Kalau awak caliak di pangamalan para-para syekh, para-para buya, para-para tuanku yang ahli ibadah, kadok dibaoknyo ratik 10 ko di sumbayang magrib. Sabab sumbayang magrib ko wakatu singkeknyo. Mangkonyo ratik 10 sajo dibaoknyo. Ndak la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, agak 300, agak 400, agak 1000, bagai kan? Ha, jadi waktu magrib tu dibaok tu. Jadi minimal sakali dalam sahari di sumbayang magrib baok tu. Iyo, umpamonyo tu, Imam. Kan kini ya, ko, kan jaleh tu, awak kan baimam sih. Ya. Kalau nyo indak mambawa itu, awak di balakang surang. Buliah, nyo itu kan ndak baimam gitu doh. Nyo nan baimam ko baa di kaidah. Nan baimam ko sajak di takbir sampai salam tu nan baimam tu nyo. Oh, itu nyo. Tu nan baimam tu nyo. Oh, betul. Ya. Cuman, nyo bitu lo ah. Nan baibadah ko labiah rancak basamo-samo dari pado sorang-sorang. Iyo. Zikir takah tu juo. Sebab Allah tu labiah cinta inyo kapado para hamba-Nyo zikir basamo daripado zikir sorang. Iyo. Iyo. Jadi kan dek seperti ko dek nyo ndak barasian. Ayo, lain nyo tahu tu mah. Malah ndak tahu nyo lah, tapek nyo tu mah. Cuman kadang-kadang ndak tantu gunonyo. Ha. Nyo ka dapek ibadah ko nan awak karajoan mah. Iyo. Suatu ibadah yang awak laksanakan, yang awak kerjakan, tahu awak kana gunonyo. Awak buek ko kana gunonyo. Iyo. Iyo ndak? Iyo, di ma duduaknyo? Di ma duduaknyo, kama gunonyo? Iyo. Ai, manfaatnyo, apa faedahnyo? Iyo. Kalau ndak tantu awak tu. Kan sumbawo. Bukan sumbawo. Sebab nan ibadah awak ko nan ka mamanten tu nan lah. Iyo. Iyo ndak? Iyo. Awak ko kan cek baibadah kan nyo. Nan ka punyo konten tu nan lah, juri awak Allah. Iyo. Ah, mangkonyo awak baramal tu yo diketahui dek awak ilmunyo, kana gunonyo ratik 10. Jadi ratik 10 tu gunonyo adalah pambunuah berhala yang 10. Mulainyo dari ma? Ya, lati. Sudah awak kan, kalau sumbayang baimam tu biasonyo, kalau awak baimam, kan lah sudah anu tu. Allahu Akbar 33 kali. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wal hayyul qayyum. Ha. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku, lahul hamdu, yuhyi wa yumitu, wa huwa ala kulli syai'in qadir. La haula wa la quwata illa billah aliyil azim. Langsuang sakali. Awak baco lah, Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la radda lima qadaita wa la yanfa'u zal jaddi minkal jad. Ndak baa doh. Ndak baa doh. Ya, baco tu. Atau langsuang je wak, Ya Latif, Ya Kafi sakali. Ndak baa doh. Ndak baa doh. Ya Latifu ya Kafi ya Hafizu ya Syafi. Ya Latifu ya Kafi ya Hafizu ya Syafi. Allah ya Latifu ya Wafi ya Karimu anta Allah. La ilaha illallah. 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 Allah la ilaha illallah. Ayo la ilaha illallah. Maju la ilaha illallah. Naim la ilaha illallah. Ya la ilaha illallah. Daim la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalimatul haqqi alaina nahya alaiha namutu wa biha nu'amsu insyaallahu ta'ala minal mu'minina wa birahmatillahi wa karamihi. Ha, enak. Ha, tu namo. Katu caronyo. Ha, tu yang banamo ratik 10. Ah, sudah sumbayang tu dia ndak ratik nan maco nan 100, ndak baa lai. Ah, ndak baa, di tarawih tu umpamo kan tadi tu. Oh, terakhir mah. Ya. La ilaha illallah. Uda imala nak? Yang terakhir apo? Da imala nak? Da imala ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Dibaco jo tiok awak sumbayang, cak itu nyo. Cak, ndak, emang pokoknyo tu mah, kalau tanyo kadang-kadang kan awak sakotiah banyak baco, kalau awak baco nan ratik 10 tu. Tu nyo masih ratik jo, tu iriangnyo sajo. Buliah, tu buliah sajo. Kan bisa. Iyo, awak, awak rancak awak tadi. Awak buek kalimo katunyo rancak itu nyo. Nah, awak ka Dipakai kaduonyo buliah, dipakai ciek, tak apa. Atau umpamonyo nak pakai tu, langsuang aja jadi itu nyo. Afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Buliah itu nyo ah. Ha, cuman kalau nan ratik 10 tadi, kegunaannyo apo? Pambunuah berhala yang 10 di dalam diri awak. Iyo. Di diri awak ko ado baralo 10 nan ka mambahayoan awak. Bahayonyo nak mati arinyo doh. Wah, iduik iyo nyo. Cuma amal ibadat awak pahalonyo abih. Panek jo mamak ka surau nyo, alun ma lai ka alah tibo masajik. Baliak dari yo mi urang tabambuih ka masajik kan, pi sumbayang baimam. Ah, pulang sumbayang di masajik, pahalonyo ado lai. Karano baralo nan 10 tu takarajoan dek awak. Jadi, kalau nan la ilaha illallah, kama painyo, Buya? Hah? Kalau nan la ilaha illallah nan 100 ko, nan biaso dibawa ko. Iyo, untuk Kalau nan 10 ko kan nan untuak papuih. Oh, pambunuah baralo nan 10. Pambunuah baralo nan 10. Ya. Kalau kito lanjuikan dengan la ilaha illallah ko 100 kali lai. Eh, banyak la ilaha illallah ko banyak guno, eh. Ya. Banyak gunonyo, apabilo awak banyak mambaco kalimah la ilaha illallah tu, banyak gunonyo. Tanang jiwa awak dinyo, mudah rasaki awak dinyo, dibakanyo doso awak. Urang yang banyak zikir mah, hatinyo akan tenang, jiwanyo akan lapang, rezekinyo akan mudah, penghidupannyo akan dilapangkan oleh Allah mah. Tu mangkonyo, la ilaha illallah tu afdalu zikri. Arti tu, afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Apo sawak tu? Afdalu aratinyo baramulo sarancak-rancak. Afdalu zikri, baramulo nan sarancak-rancak zikir. Ya nah? Afdalu zikri fa'lam, aratinyo fa'lam, mangko ketahuilah olehmu. Fa'lam annahu, bahwa sasungguahnyo zikir tu nan paliang rancak, nan paliang afdal. Ha, fa'lam annahu. Ha, apo? Afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Apo sawaknyo? Baramulo nan sarancak-rancak zikir, mangko ketahuilah olehmu, sesungguhnyo zikir nan paliang rancak tu adalah la ilaha illallah. Itu zikir nan paliang rancaknyo. Ndak ado letih tu dek tu. Subhanallah rancak juo, alhamdulillah rancak juo, Allahu Akbar rancak juo, tapi nan paliang rancak la ilaha illallah. Subhanallah, ya Allah, ya Tuhan. Rancak juo. Tapi nan paliang rancak lah la ilaha illallah. Ado tandiangnyo lai tu. Jadi, duo dapek doa jadinyo. Kalau awak buek 10 tadi nak, awak buek 10, ratik 10 tadi awak bawa. Tu awak baco lo. Kalimah la ilaha illallah tu gak 100, gak 300, gak 1000 kali, kan? Tu duo limpik dapek doa. Baralo nan 10 lah mati. Tambahlah keuntungan kalimah tadi tu. Murah rasaki awak, tabukak panghidupan awak, lapang jiwa awak, dibakar sagalo doso awak. Ya, apo? Nan 10 tu? Nan awak baco tadi keterangan. Ayo. Nyo ka bari-iriang nyo kaji tu nyo. Itu je tu nyo. Nan sabanta ko kaji awak apo? Oh, apo? Astagfirullahalazim, minta ampun aku akan Allah, atau tobaik aku kepada Allah. Allazi, si allazinyo Allah, huwal hayyul qayyum, urang yang hiduik lagi berdiri. Wa atubu ilaih, dan tobaik aku kapadonyo Allah. Ha, tu mah afdalu lai nak. Afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Baramulo nan sarancak-rancak zikir. Baalah baramulo. Bahwa sasungguahnyo zikir nan paliang rancak itu. Baalah sasungguahnyo la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Tiado nan Tuhan illa mangkalai Allah. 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 Dan baramulo Nabi Muhammad itu utusan Allah. Ya nak? Ah, bialah rumah jualnyo. Ayo, kecek-kecek kayo. Sebut kayo dandan, sebut. Oh, itu tadi nyo lari ka belakang. Aponyo sakik pinggang? Pinggangnyo tu mulai tu ini dia dah tu. Paniang. Poso yo nak? Kecek kayo itu. Kecek kayo, rupanya kan nak yo ndak. Ha, jadi sambuangnyo artinyo, baramulo Nabi Muhammad itu utusan Allah. Ha, tu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya nak? Kalimatul haq, itulah kalimah yang sabananyo. Ha, itulah kalimah nan sabananyo. Alaiha nahya. Artinyo kalimah iduik kito. Wa alaiha namutu, dan artinyo kalimah mati kito. Wa biha nub'atsu, dan dengannyo kalimah dibongka urang akan kito. Di akhirat maksudnyo bisuak. Di kampuang akhirat maksudnyo bisuak. Ha, insya Allahu Ta'ala, jikok mangendaki Allah, jadi urang aman santoso kito, birahmatillahi, dengan rahmatnyo Allah, wa karamihi, dan kemuliaannyo Allah. Bi tu. Sangenek malah kali cetek tu. Ha, jadi bairiang kaji awak santa ko kalimah nan anam tadi, kalimah nan 10 tadi. Ha, bacolah taruih tu, Mak. Minimal limo kali sahari samalam, ciek waktu. Magrib, awak. Magrib. Karano magrib ko singkek waktunyo. Jadi, kok disambungan jo la ilaha illallah tu agak 100, 200 jo, tambah rancak. Tambah santiang lah, ya. Awak kan mantan dapek anak, awak tak lewat baco, dan itu, tu, seperti apa, salah ratik jo, atau disambung, Nah, bah. Pilih pantiang nan 10, 10 tu. Ah, atau kecek ang ka inyo jadi juo. Jadi biaso. Bukanlah apa, Pak. Iyo. Lah, panguluan awak. Iyo. Buliah. Iyo tu.